Mi ta un inmenso plaser pa risibí e buki i pa risibié di futuro, e futuro bunita akinan. I hopi bia den tipo di di eventonan asina aki di mes e kosnan ta sosodé na manera ofisial komo direktor dje lugá mi ta e buki pero pa mi e buki aki e Ta den mi kurason fe ora ku mi a mir'é, pa motibu ku The Prophet tabata un buki ku a guia mi. El a guia mi fuertemente den mi bida den un temporada ku mi tabata pensa ku no tin niun hende na mundu ku ta komprendé ami. Mucha hóben ku a mira hopi kos ku e no por a komprendé, hopi kos ku e no kier a aseptá. Anto hopi kos ku e tabata sinti ku mundu komo si fuera no tabata niun tiki interesá den sensibilidatnan ei. Anto Khalil Gibran a sa di habri mi kurason hopi mas tantu ainda. E kurason ku mi ta ke sera pa evitá e dolónan ei, el a di ku mi, No, habrié mas tantu. Anto ora bo habrié mas tantu bo ta haña E pas, e harmonia, e bunitesa i pa mira The Prophet na papiamentu ta un kos magno. Men mi ta sumamente kontentu ku Hilda a hasi e tradukshon aki i ku e ta habri kurason di e grandinan manera mi, e grandinan mas grandi ku mi, anto di esnan ku ta bini pasobra nos mester di kurason habrí pa nos karga e komunidat aki. I esaki ta un di e maneranan di mas bunita pa hasié. Ora nos mira mas aki ratu tambe e eksposishon, bo ta mira un parti mas di bunitesa. Bunitesa ta un kos ku nos no ta para ketu na dje nesesariamente sufisiente. Bunitesa ta un di e kosnan di mas grandi ku nos por biba kuné. Ora ku bo mira un flor habri, ora ku bo mira sonrisa i tende sonrisa di un mucha, si nos por biba kuné sin purba pa kapt'é, kaptur'é, bai kuné, domin'é, si nos por hasi esei bira algu ku nos tur ta kompartí, nos a hasi loke Khalil ta bisa den e buki aki, e pashon ku e ta biba kuné ta un pashon fuerte, un kandela ku no ta kima i destruí. E ta un kandela ku ta habri kaminda pa kos nobo. Ta un kandela ku ta temperá e heru ku nos mester pa nos plu pa habri tereno pa sigui bai dilanti. Ke men, un bia mas mi ta sumamente kontentu, e ta un momentu pa mi hopi emoshonal, e ta un momento kaminda e kaminda spiritual ku nos tur tin ku kana, e kaminda di diversidat ku Khalil ta papia di dje, e ta realidat na un otro manera, un pida mas tantu kaminda ku nos papiamentu, Un di e 6000 idiomanan ei, un di e idiomanan di minoria ku ta mustra ku nos ta mayoria, pasobra nos ta hende mesun kos ku tur otro hende. Danki.